E si preparano per il match successivo del Ribù, Faggen Matteo all'Oro Rosso e Bersani Marco all'Angiolino. Giudica il match del ring bianco ai punti, l'angolo blu. Si aggiudica il match che si è svolto sul ring blu ai punti l'angolo blu, Livitano Andrea.